America, Falam ṭong ih caanthannak. Gospel Cathianghlim siarnak, Luka a tumpi 11, a fate 29 in 32 tiang. Mi tampi in Jesuh cu an pan ih an fuk cupco lai ah Jesuh in, "Tuihsan minung hi an va ṭha lo so! Hmuhsaknak tuahsak ding an dil. Sikhalsehla Jonah hmuhsaknak siar lo, hmuhsaknak dang zianghman tuahsak an si lo ding. Profet Jonah cu Nineveh minung pawl hrangah hmuhsaknak a rak si bangtuk in Milai Fapa hi tuihsan minung pawl hrangah hmuhsaknak a si ve ding. Thuṭhen ni ah siangpahrangnu Sheba cu a tho ding ih tuihsan minung pawl hi sual a puh ding. Ziangahtile Siangpahrang Solomon fimnak thuzirhmi ngai dingah lamhlapi ihsin a ra thleng. Asinain thungai in ka lo sim, Solomon hnakih tum sawn hinah a um. Thuṭhen ni ah Nineveh khuasungmi pawl an tho ding ih sual an lo puh ding. Ziangahtile Jonah in an hnenih thu a sim lai ah an sualnak an sir aw a si. Thungai in ka lo sim, Jonah hnakih tum sawn hinah a um a si. Kristu Bawipa Thuthangṭha a si. Immanuel Pathian kan hnenah um camcin in tansan dah lo, in thlauthlat dah fawn lo, ziangkim ti theitu Pathian kut sungah kan um, tonhar ding a um lo. Na hmailam hrangah na thinhalnak, na taksa hrangah na tonhalnak, na ṭulsammi cu Jehovah na lo pe thei. Amah lo rinsan aw. Immanuel Pathian kan hnenah um camcin in tansan dah lo, in thlauthlat dah fawn lo, ziangkim ti theitu Pathian kut sungah kan um, tonhar ding a um lo. Vanzuang vate khi rawl an khum lo, hramlak lili khi pat an hum lo. Cawmtu thuamtu cu Jehovah amah si kha, a kut cangah men aw. Immanuel Pathian kan hnenah um camcin in tansan dah lo, in thlauthlat dah fawn lo, ziangkim ti theitu Pathian kut sungah kan um, tonhar ding a um lo. Nelrawn ramcar ah manna na cawm, lungpi sung khal in ti a suahter. Thil ziangkim cu Jehovah hrang a har lo. Tikcu te ah a cang. Immanuel Pathian kan hnenah um camcin in tansan dah lo, in thlauthlat dah fawn lo, ziangkim ti theitu Pathian kut sungah kan um, tonhar ding a um lo. Immanuel Pathian kan hnenah um camcin in tansan dah lo, in thlauthlat dah fawn lo si. Immanuel Pathian kan hnenah um camcin in tansan dah lo, in thlauthlat dah fawn lo si. Immanuel Pathian kan hnenah um camcin in tansan dah lo, in thlauthlat dah fawn lo si. Immanuel Pathian kan hnenah um camcin in tansan dah lo, in thlauthlat dah fawn lo si. Immanuel Pathian kan hnenah. Atu ahcun Pathian Thuthangṭha ngainak caan a si ding. RVA sin Thuthangṭha rak ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan zatein cibai ka rawn lo buk hai a si. Kan Bawipa ih pekmi hnangam daihnak in lo zel cio hram seh, tiin thlaza ka cam. Tuiṭum ah Baibal ih mi ṭha lo a timi thu thawn pehpar aw in hlawm awknak rawn neih ka duh. Baibal sung kan zoh asile mi ṭha lo pawl thuhla tampi hmuh ding a um ko nain, tuiṭum ih ka rawn rel duhmi cu tuini Gospel kan siarmi Luka tumpi 11 fate 29 ihsin 32 sungih Kan Bawipa amah rori in mi ṭha lo ti ih a timi hi zo vek pawl an si timi sawn kha ka run tarlang duhmi a si. Luka tumpi 11 fate 29 kan zoh asile, tuihsan minung hi an va ṭha lo so ti, tuihsan minung cu mi ṭha lo an si ti zan tla kan ti ko ding. Hmuhsaknak tuahsak ding an dil, sikhalsehla Jonah hmuhsaknak siar lo, hmuhsaknak dang zianghman tuahsak an si lo ding, tiah kan Bawipa in a ti. Hiti a ti tikah hmuhsaknak dil men ruangah maw mi ṭha lo kan si ding timi hi ruah ding a um. Amah Pathian rori hman in siangpahrang Ahaz hnenah hmuhsaknak dil dingin a rak fial si ko lo maw? Isaiah 7 fate 10 ihsin 16 sung kan zoh le himi thuhlai kan hmu ko ding. Thuṭhentu tumpi 6 sung kan zoh khal asile Gideon in Pathian hnenih hmuhsaknak a rak dilnak thuhla kan hmu thei ko. Hiti a rak dil ruangah Gideon khal Pathian in mi ṭha lo tiah a rak ruat cuang lo. Asile ziang ruangah so tuihni kan siarmi ah hmuah hmuhsaknak dil ruangih Jesuh Khrih in mi ṭha lo pawl a tinak ziang ruangah a si pei? Tuihsan minung pawl a timi te mi zo vek so an si? Luka ih nganmi sungah cun zo pawl an si ti hi a fiang lo nain, himi thuhla Matthai in a rak ngan tikah Matthai tumpi 12 fate 38 ihsin 42 sung kan zoh asile, Daanthiam hrekkhat pawl le Farasi hrekkhat pawl an si timi hi a fiang. Cule ziangvek lungput thawn hmuhsaknak an dil teh si pei timi kan vun zingzoi bet asile, Matthai tumpi 16 fate 1 ihsi 4 sung ih a sim vekin, Jesuh Khrih ih thil tuahmi cohlan duh le amah zum duh ah si loin a sual hawl duh ah a si sawn timi hi fiang zetin kan hmu thei lala. Cule hmuhsaknak kan ti tikah hin mangbangza tuah ding an dilmi hi a sawhkhi bik ko. Curuangah kan Bawipa cun Profet Jonah hmuhsaknak siar lo, hmuhsaknak dang zianghman tuahsak an si lo ding a ti. A sim duhmi cu ngapi pum sungah Jonah ni thum a um bangin amah khal hi leilung sungah ni thum a um ding, asinain a tho sal ding timi hi a sim duhmi a si. A si. Hi pawl ih hmuhsaknak tuah ding an dil ruang menah kan Bawipa in mangbangza zianghman an hmuh hnganah a tuah maimai lo. Hihi Satan pa ih duhzawng a si ti a thei keukeu. Tuahsak khal sehla an zum duh cuang lo ding, an cohlang lo ding ti khal a thei keukeu. Thinglamtah parih an thlai lai khalah amah le amah run aw sehla kan zum ding tiin hniksaknak ṭongkam tampi an rak thlak. Zum duh ngaingai hai sehla thil maksak tampi a rak tuahmi ruangah an zum zo ko ding. Mina a damter, khawsia pawl rak dawi, mithi tiang ih a thoter. Hivek hi midang ih an tuah hngami an rak hmu dah lo rengreng. Tuihsan khalah Pathian zum lotu pawl hin an mithmuh rori ah Pathian ih cangvaihnak lang ding hi an hahiau zet ṭheu. A hleice in Jesuh Khrih zum lotu pawl in biaknak lam ih thu el awknak ti vek hmanah hin cumi khami in hmuh thei si ahcun nan biaknak kan pom ve ding ti vek tla in kha mi an ti ṭheu. Cuvek menah kan Pathian kawl ruai luai lo ding hi kan si lo. A ṭul khal a ṭul lo. Pathian khal cuti vek men ih cangvai ding a si lo. A cangvai cuang lo ding. Asinain thungai thlak ih Pathian le a thutak a hawltu pawl hnenah Pathian ih kutcak a langnak ding hrangah cun thlacam kan bawm ding hrimhrim a si. Mangbang vansan tuk ruangah le beidon tuk ruangah a netnak ah Jesuh Khrih singkhaw tahrat ih bawmnak diltu parah a kutcak a langter thu tla theih ding a um hnuaihni ko. Cuvek pawl kan zoh tikah anmah ih Pathian hnen an dilmi an ngah lo tikah hin beidong tukin netabik a netnak ah Jesuh Khrih in thil maksak a rak tuah thei timi an rak theih dahmi ruangah Jesuh Khrih singkhaw ih a hnen pantu an si ih an dilmi an ngah tikah Jesuh Khrih cohlang ih a dung an thlun ih zohṭhim tlak Khristian zumtu ah an run cang ta timi khal kan hmu. Kanmah le kanmah khal vun cek aw hnik sehla Pathian hnen ihsin hmuhsaknak dil duh ṭheu kan tam ko ding ka zum. A hleice in vansiat kan ton caan le kan thin a pit tuk caan, kan lamzin a pit tuk caan ti vek ah hin Pathian ih umpitnak le a lam hruainak, a lam hmuhnak hi langhngan zet ih in hmuhter ding hi kan beisei ṭheu. Hrekkhat tla cu cuti vek ih kan duhzawng Pathian ih a cangvaih lo caan ah amah Pathian dungtun lanta tla kan um phah. Cumi cu minung daan a si kan ti khal le sual lo. Hmansehla zumtu kan si vekin thlacamnak le Baibal siarnak ti vek thawn Pathian hnen pan ih a hmailam in hmuhmi kan hawl taktak a si ahcun kan duhzawng hnak ih ṭha sawn ih khua in khansak le lam in hmuhmi kan theithiam sal ṭheu. Cucu dil uhla nan ngah ding, hawl uhla nan hmu ding, king uhla sangka onsak nan si ding ti kan Bawipa in timi a famkimnak hi a si. A ngaingai te kan ti si ahcun, nitin kan nunnak mangbangza thil sim cawk lo kan tong ringring ko. Asinain kan hawl thiam lo ruang ih kan hmuh lomi a si sawn ṭheu. Kan taksa ruangpi sung ih, hi kan taksa ṭhen pawl ih cangvaih dan hrimhrim hi kan vun ruah a si ahcun, kan thisen feh dan seh, kan thinkhir dan pawl le kan thawthawtmi pawl hmuahhmuah, hi pawl hrimhrim hi kan theihthiam ban lomi, kan theihthiam thei lomi mangbangza thil lawnglawng si. Sayavuan pawl khal in an theithiam thluh cuang lo. Kan control thei lomi khawvel ih thil cangmi pawl hmuahhmuah khal hi kan hrangah mangbangza hlir an si. Hi pawl ṭha te ih a thlir thiamtu pawl hrangah cun nitin Pathian thangṭhat ih lungawi thusim ding le sual sir ih a hnen pan ringring ding hi a si. A hleice in tuiṭum leitlun ih thil cangmi kan duh lo zetmi pawl tla hi leitlun dan ih mifim mithiam pawl cun anmah ih ruahnak ih bantawk cun cutin khatin a si, cumi khami ruangah a si, an ti cio ko ding. Hmansehla an simmi pawl hi za ah za a dik thluh cuang lo. Hitin a si le hitin a cang ding ti an rak simmi khal hi a cang ngah thluh cuang lo. Kan hrang ih a fiang bikmi cu hi pawl hmuahhmuah ih kan Bawipa in a thei thluh, hi pawl hmuahhmuah tlunah thu a nei timi hi a si. Leilung tlun ih thil ṭha lo pawl a thlen hi ngaingai ahcun minung pawl ih duhhamnak le kanmah ih hrang lawng kan ruahnak, kan sualnak pawl ruangah a si thluh. Hi pawl hi kanmah nun simtu lawnglawng an si. Kan nun kan cek awk ih kan nun kan ṭhin lo ahcun kan Bawipa ih ti vekin thuṭhen ni ah Nineveh mi pawl in mawh in phurh ve ding lo khaw. Hi thil cangmi hmuahhmuah tlun ih thuneitu, minung ih thluak khal sersiamtu, Solomon hnak ih tum sawntu kan Bawipa hnen pan ih amai pekmi fimnak thawn khawvel thlir tum loin leitlun ih pekmi fimnak lawng rinsan ih kan cangvaih le khat le khat mawh kan phurh awk rero men khal a si le siangpahrang nu Sheba in mawh in phurh ve ding. Curuangah tui leitlun ah siseh, kan kiangkap ah siseh, kan duh lo zetmi thil cangmi pawl hmuahhmuah, himi pawl hmuahhmuah hi kan hrangah hmuhsaknak an si ko lo maw? Hmuhsaknak dang kan dil hrih ding maw si? Mi ṭha lo nan si ti ih kan Bawipa ih ti kan hlawh ding maw si? Nitin kan nun ih Bawipa ih in tuahsakmi, in hmuhsakmi mangbangza thil pawl thlir thiam in amah thangṭhat theitu le a duhzawng ih nungtu mi ṭha si ding hi zuam cio uh si. A simtu le ngaitu kan zate parah Pathian in thluasuahnak in pe hram seh. Amen. Ni le thla, kum le tikcu caan liam zo hnu ko kir a thei lo. Kan no lai tikcu le caan khal rei lo te sung lawng a si. Kan no sal ding ti a theih lo. Par bangin a ziam ral hnu cun par kir sal thei si nawn lo. Dam sung kan no lai te hi. Kan no lai tikcu le caan hi a sunglawi bik caan a si e. Kan no lai caan tawite sungah siamtu cung Pathian thei ih man nei ih man thiam zuam uh si. Kan hmailam caan hrang a si e. Man nei lo kan hman ahcun sir awk caan a thleng leh ding. Sersiamtu Pathian rinsan aw, na ruahnak theinak rinsan hlah. Bawipa cu ṭih aw, na sualnak tlansan aw. Na tumtahmi le khuakhanmi, na tuahmi thil ziangtinkim hi a hmai hnenah thlen in hlan aw. Amah nih Kan fim le kan thiam kan cahnak, thazaang ṭha kan nei lai te ah, theitawp suah in ṭuan in zuam uh, mi aa bang in um lo ving. Daithlang in kan um men ahcun, a poi ti caan a thleng le ding, kan no lai caan hman thiam hi sui le ngun nakin sunglawi. Sersiamtu Pathian rinsan aw, na ruahnak theinak rinsan hlah. Bawipa cu ṭih aw, na sualnak tlansan aw. Na tumtahmi le khuakhanmi, na tuahmi thil ziangtinkim hi, a hmai hnenah thlen in hlan aw, amah in lam dik a lo hmuh ding. Kan tuah kan ṭuannak hmun kip le kan feh kan hawlnak tinkim ah, Siamtu cung Pathian ṭihzah tein hlawhtlinnak lamzin a si. Mai fimthiam cahnak rinsan ih duhdah men ih kan nunnak cun harnak phunkim kan tong ding, hloralnak lamzin a si. Sersiamtu Pathian rinsan aw, na ruahnak theinak rinsan hlah. Bawipa cu ṭih aw, na sualnak tlansan aw. Na tumtahmi le khuakhanmi, na tuahmi thil ziangtinkim hi, a hmai hnenah thlen in hlan aw, amah in lam dik a lo hmuh ding. Pawlkomnak thu thawn pehpar aw in a dik ringringmi phun sarih. Mah ziangti um, ziangziang tuah a si khal le, mitin in in duh thei lo ding ti cu thei aw. Mi pakhatkhat in mai ṭhat lonak an rel asile na mangbang hlah. Hi cu daan a si. Cu ṭheh in mitin ih duh ding khal in ziangtik hmanah na tha suah in ruahsan hlah, na bang tuk ding. Mai tuahsak theimi cu tuahsak aw. In lehrul sal ding kha ruahsan hlah. Minung pawl kha thlengawkter ding aiin thlengawk duhnak thinlung a neitu bawm kha a hlawk sawn. Thih le nundam ih ṭhenawk a si khal le, ziangtik caan khalah ṭhenawk a theih. Himi cu hril a ngah lo. Hmunkhat ih umkhawm caan ah pakhat le pakhat ziangtin kan pawlkom aw ding ti kha hril a ngah. Zawi nun hmanah va hrawl aw hlah, va ṭemṭawm hlah, uk thei dingin va zuam hlah. Thil sidan vek ih pom thiam dingin zuam aw. Lehrulh ṭul ti na ruah asile lehrul cih aw. Cu ṭheh in ka tuar thlang tiin sir aw hlah, veihnih ka tuar. Harsatnak in rak pe dahtu kha ngaithiam aw. A thupi sawnmi cu kan parih ṭhatnak a tuahtu pawl kha hngilh lo ding, lungawi thiam ding, lehrulh sal ding ziangtik hmanah hngilh hlah. Pathian nung thei lo ih kan vahvaih lai khalah Bawipa cu lam in hruai, in cawm ih in kilveng. Kan hlohnak hmun ni ta in hawl suah hnuah, in hawl suah hnuah, ka duhlo ka hmu sal zo, tiin pai kut ah in hngak. Sungvan sang a khum e in duhnak, si awlnak Jesuh cun a hawl ih an sualnak a thlahsak, van nunnak a coter. Mithmai ṭha a pe, a duh lo, a hmuhsal ruangah vanmi an lungawi. Cun vansang a khuhmek in duhnak si awl hnakin a thuk in lainatnak a cotu in mak an ti, a hmutu pawl mangbang ih a duhdawtnak, a lainatnak, a zaangfahnak, a ngilneihnak cemni nei lo. Kan sualnak dungtun ih misual in ngaidamtu, kanmah lam zoh loin Jesuh Khrih sawn zoh in, mi thianghlim le mi fel, mi famkim tiin Pathian in a khan zo ruangah ralṭhatnak kan nei. Cun vansang a khuhmek in duhnak si awl hnakin a thuk in lainatnak a cotu in mak an ti, a hmutu pawl mangbang ih a duhdawtnak, a lainatnak, a zaangfahnak, a ngilneihnak cemni nei lo. A duhdawtnak, a lainatnak, a zaangfahnak, a ngilneihnak cemni nei lo. Cun vansang a khuhmek in duhnak. A ngaitu nu le pa, u le nau pawl, kan RVA Chin Service Falam ṭong cu hi hmuah in kan cemter ta hrih ding. Pathian in tlamtling tein lo thluasuah hram seh. Nan zatein mangṭha.